Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunod, kat maandingay iti sapuyot ni suliso. Ngam no ti tao ngagbitot wenno agbasulman, agdalat ta silet ti panagbabawi iti kaunggan na, aturan na dagiti bitot na, kat sapulan na tinalintag adana, babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing pinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Ala, kasano day tuin oli? Masikuga kun. Apay nga min ngayon tulok mo nagsikog ka. Apay nga pabasulan na. Di mo ko na nga natalikudan nakita ta masikuga kun. Awan timbagbaga kakasta, Jane. Nukasta nga rod, masapol nga kasartan. Ung tanak lakit di dananang kantatang ko, numaamanda masikuga kun. Idinto ta agad adalak pay laeng. Oray sakmat Saan lasi ka? Ang mga numakabilnak pay ni tatang ko gapo iti dayto eh. Jane, apay ka na yun naglaladot ka. Ha? Nanang. Sa balin ti madmadlaw ko kan ka. Agsakit ka kadi? Saan nanang? Apay nga roda ka na yun naglaladot ka ngay. Anyat mapaspasamak kan ka. Nanang. Apay yun? Ano ka? Taapay nga agsangit ka? Pakawanendak nanang. Masikugak. Anya? Pakawanendak ko mananang. Anya kamutan anak ko? Kanayon da ka abagbagaan. Ibagbagami nga agin na dayo kayo pailaan ka ni Oli. Ngam nagaramid kayo latagayam iti kalukwan. Di ka mo't lang nagpampanunutan. Katagad-adal ka pailaang. Pagawanandak nanang. Pagad-adalan da ka saan apara ka da kami. No di kat para kan kamot laang Jane. Sikat ti mairanod. Kan iti agbalinto ang pamilyam. Ngamaan niya tinararamid mo. Inununam mo't da ita sikog-sikog. Di ka mo't lang nagpampanunutan, anak ko. Apay, kabaila mo na palamutan ti agbalin nga asawa ken anak mo? Tanaglastog ka anang sikog? Tatang. Anyat panagkunayo iti biyag tinaasawaan. Ay ayam, tungpal biyag dayta responsibilidad sa nakasla trabaho, ano na umakan, ken nabannog kan, ken mabalin mon ti aginana, wenno agresign no di mon kayat. Ta uray agap apa kayon ton ken ni Jane, uray na palalon ti rigat yaw. Saan ang mabalin nga ibatilatan ti tunggal maysa, ta addan ubing a responsibilidad yaw. Addan biyag amang namnama kada kayaw. Agin inayat kami mo't ken ni Jane, tatang. Isasaan kami tong agap-apa. Para makita, nalakalati mang ibagay ti dayta, ta saan nyo pa'y anarik na tirigat. Saan kami nagkurang anang bagbagaken ka uli? Lalaki ka. Iso nga itakder mo nga rod ni Jane, ken ti anak yo. Sangwem, tinaramid mo. Anya amot ti anak ta. Di man lang nagpampanunot. Inaramid na lata ti kayat na. Ala, Boston, bakit? Di ka nagsangit. Nalpasan ti amin.
Dumano ng daoli. Pagsasaritaan tayo, ti may papaniti panagkalaysada. Lakay. Saan mo't ang mabalinalapdan tayo idangag din na. Tamangan na makaramid na pa iti nakarkaro aparikot. Ang mga numangkita da iti sa balik at nakarkaro amayaw awanda. Ti anak datag sa grap no bilang tagsina dagiti dua. Anyamot nga minan dagiti agtutubo ita. Laklakaan dati sumrak iti relasyon. Pagbalin da kasla ay ayam laang ti amin. Di da pampanunutan. Ano nang asawa wano nakiasawa daan. Kat di tamotan nga agbaliw ti taray ti biyagda. Adun ti agbaliw. Saan da na maarami dagiti sigod nga aramidan da. Pagarupon da siguro apasi nga ragragsak na da asawa na. Di da mo nagdakkel a responsibilidad ti na ipabaklay kadakwadan nga obligasyon. Awanan ti maramidan tayo. No di pagsasaritaan tayo, ti may papaniti panagkalay sa dagiti upeng. Narigat mo no pagsinain tayo ida. Kastamot ti pampanunute kabalayan. Pagkalaysaan tayo idan. Itid tayo kadakwada ti waya-waya. Tangay kastamot ti kayat da. Ken kastamot talaga ti rumbang. Nasakit para kanyak nga ina ni Oli, taubing da pa'y nga agpadpada. Ngamawanan ti maramidan tayo. Uray siyak narigat mo't para kanyak. Ngam natangkan mo't ti ulo da. Aramidan tayo nga rod, no anya ti rumbang kadagiti ubing. Sika ulay, nakasagana ka din ang mangikalay sa ni Jane? Wan, tatang. Saan ka mapilpilit? Saan, tatang? No kasta nga rod. Pagsasaritaan tayo, ti may papaniti panagkalay sayo. Abalayan, malmalpasin ti may patpatak dara balay da Oli ken Jane. Wen abalayan, nagtinulungan da abalayan Delphine ken lakay ko para iti panakaipatakder ti balayda. Naimbaglakit din ta may dagiti daduma a kakabagyan nyo ken kakabagyak at imulong. Wen nga ro da balayan. Ken naarama ti daduma a kwartaan na urnong iti nagkasarda para iti panakapaitakder ti balayda. Wen nga ro da balayan, dakkel at tulong dayta. Ay, maikaw agtula akit di. No umakarton da Oli iti pagnaedan. Uray siyak sapay saan anayad adayo ti anak mi kada kami nga agasawa. Itala amayadayo kada kami tanakiasawan. Nalpasan ti balayaw. Ingka gumaan mi kini abalayan Delphine ti nagpatakdari ti pagnaedan nyo. Tapno adan bukod ja balay. Tapno amuyo mo ti biyag dinasawaan. Tapno agbalin kayo responsable iti tunggal maysa. Tapno amuyo ti masapsapol yo. Amuyo ti agbiag atakda kayo. Agraman ti ipas nga ito ni Jane nga anak yo. Agyaman kami, tatang. Agbalin ka kumanasaya at padre de pamilya Oli. Agbalin ka pagwadan nga ama kanasawa. Saan arason ti edad yung agasawa tapno agbalin kayo nasaya at naganak. Wan, tatang. Husto timbaga ni abalayan. Agsingsingpet kayo ngagpadpada. Takdiran nyo ti sinerikyaw. Awan ti binnabaw yan iti panagasawa. Sana mabalin nga ag-back out ti tunggal maysa. No nauma kayon, wano nakarikna kayon iti rigat.
Nagmayat gayam tada bukod na abalay. Awan makibibiyang kadata. Maturog ta aging gaiti kay kayat ta. Un nga ron, nakaragragsakak. Takaduakan Oli. Agnanaudtan iti maymay sa abalay. Oray sakmat nakaragragsakak. Nang runakit dandanin ti panagpas ngay mo. Magagaran ako na makakita iti agbalin nga anak ta. Uray siyak Asino nga ta ti karuprupa na? No lalaki, kaya't ko asyak ti karuprupa na. Tapno gwapo. Ngam no babae, sikat ti karuprupa na. Tapno napintas. Kasanon no, agpada ta karuprupa na. Di okay lang uray babae wano lalaki. Basta, at danton anak ta, Jane. Ay na, nakaayayat ti apo ko ta abalayan. Un nga rod, makapaayata talaga. Nan, siyak mamot ti manguba. Parang no agsardeng nga agsangsangin. Ay na, makaayayo talaga ti panagsangit na. Nagmayat adenggan. Insardeng nan ti agsangit. Kasladinan kayat nga ipangag ti panagsangit na. Idi imbagak anagmayat adengdenggan. Gusto mo tan baby, nabanuga ko namang isalsalakan ka. Tadi mo mat ngamin kaya ti may paida. Awan pa apulo si turturog ko. Ay, awan na talaga. Jack mapasardeng. Nagimas ti turog ni Oli. Idinto ta nagtig sa langarudon ti sangit ti anak mi. Hoy, Oli! Oli! Hoy! Agriin ka man. Huy, Oli. Agriin ka mo't turog ka la turog. Idinto tawan pa iti turturog ko. Siyak mo't latan ti mga asikaso iti anak ta. Agpada ta mo ta mapipuyat Itala nakaturog Imbagkan ka ta nakaturog kan. Idinto ta siyak. Jak pa'y puros nagkitkidam. Bumangon ka ditan. Taas si kamot ti mga awirkin ni baby. Anya? Si Katina. Isa si kang arot dati mang pasardeng. Pasuswam ngamin Itay pa pasuswag kam di namot kayat. Awan pa'y amom nga ina. Naglastog kamot na lang ibagay ti kasta. Siyak lang arudon ti mapuypuyat. Ngam pagsasawan nakpay. Kasano? Kat nagarte ka. Bumangon ka diditan Sublaton na ka mga awirkin ni baby. Nagbara ti anak yo. Ngamuun-unaan nyo pa'y ti agap-apa. Ha? Aggurigor, nanang? Nagbara ko na nga rod ni nanang. Dinatural nga aggurigor. Agdamdamag aklaang mat! Mabalin ka di. Sumardang kayon. Awan maitulong ti kanayon a panagrikyaryo. Unaan nyo pa'y nga umuna ti anak yo. Sakbay day tawan ka is kan na panagap-apa yo. Anyamutan, awan man ti masida. Kastulatan na kanayon. Anyang nga rin ti maaramidak. Kat sa anak pa'y mat nagsweldo iti pagtrabahuak. Si kamat ti rumara mapanagtrabaho. Tapno ada igatang iti sidaan. Kasano ko maarumwara ka mapanagtrabaho ngay. Kat ada ti anak tangaw awirek. Jak tu pa'y maidiso no makariingan. Takay kayat na tagpapaubpa. Rason? Di mo la kayat ti tumulong isot amok. Sadot ka. Anya? Sadot ko ng kanyak.
Idin to ta siya aming tiagtap trabaho dito nagtibalay. Kan kakaasya ka mga awir iti anak ta. No kasta nga rod, saan kang agreklamo na awan ti masida? Tawan igatang iti masida. Kan may sa, nagre ka ta sa pulon ti kwarta. Saan na mapidpidot, Jane? Tatang, dituyak man payamangan. Awan ti masiday di balay. Anya, imalatiw ka ang makipangan, idinto ta pinanawam ije balayo dagiti aginam, asaan amangan wenno agsida? Makamu mo tan iti bagina. Agsapol mo ti tilamutan na no kayat na timangan. Uli, saan anasaya at ti kasta pa nagsasaom? Nang runa kat sika ti lalaki. Sika ti rumbeng agsapol iti palamot mo iti pamilyam. Tatang, Anyat pagkit kitam kadagiti aginam. Taraken nga ayaw. Tao dagijay. Isu arumbeng nga rod at taripatwen saan abaybayan. kasano? Kat naglain nga umapa ni Jane. Natural nga umapa no nabannugan. Ken awan pa'y tilamutin nan. Mariknam itantirigat ti agpamilya anak ko. Tati agpamilya ketrumbeng asaganaan. Saan amabalin? Ano? Napanunot mon ti mga sawa, mga sawa kan nga ura-urada, adi mo pa'y plinanaw ken pinanunot anaymbag. Sandak kumamutin na sermunan tatang. Saan ka asir-sermunan? Ibagbagak laeng keng ka tapagadalam. Nagasat kayo pa'y laeng kin ni Jane taadda kami adadakkel yo akamangan yaw, no adadiyo pagkinawatan, ken no awanen ti makanyaw. Tatang? Wala, ingka manganain. Kalpasan na, agpalabas kay ti sumagmamanwa ka nitaw. No lumami isen ti ulom, sukunem tumetten dagiti agina medyo balay da katugangam. Ta siguradaw, napandamet nga agina iti ayanda abalayan. Malaman, Jane. Agsubli kayo niyo agina, ije balayaw. Dito'y kami na maturog kin ni baby, tatang. Saan na mabalin? Kasano ngay ama ornos ti susikyo, no saan kayo matagsarita? No agin na dayo kayo. Agawid kakid din, ka nagsarita kayo kini Ole. Tatang. Nagbaho mo't siguro ti pungtot na, isong agawid kan. Apay nga, kasla ka na yung napapapanawan dak. Tunggal umay kami iti anak ko dito'y balay. Saan da ka apapapanawan, anak ko? Saan mila kaya't dagdagan kininanang mo ti parikot yung agasawa? Kaya't may nga orno sa inyo adago sakbe adumakkel. No, bado ko ma. Sakbe adumakkel ti pisang na, daito mo na dagos tapno sana dumakkel. Tamang ano di mo ton mornos kan may subli iti kasi ti sigod. No paturaye ma dumakkel ti pisang na. Kunak no saan kayo pa lang agawid ka ni baby? Sukunan kayo kuman ija ayanda tatang mo. Saan ka na makaungungot kanyak? Saanan? Siguro. Inong tanda ka dananang kentatang mo anya. Kanayon mo't nga ong tandak. No umalati wa kita ayanda. No adda dita pag kinaawatan. Amo ka. Oray si ka. Inong tanda ka mo't. Anya pa'y ngay. Inong tanda ka talaga Jane, saan tan nga agap-apa ha? Ornusan ta kumantaan yaman na saan ta pagkin-kinaawatan. Oli. Kidawag ka datatang gananang na ituloy ko di panagadal ko. Tapno makasapol akto iti nasaya ta trabaho. Kat saan kayo itong naagrigat nga agina iti dinak? Agpaiso? Uwan Jane. Pagbalinan kayo iti anak ta nga inspirasyon ko. Tapno pasaya atag tibiyag tayo.
nasaya at ipanggap mo, Ole. Iso tumulong kami kininanang yaw para iti panagadal mo. Ha? Wan barok, tano makaadal ka, mairanod ti si bubukal a pamilyam. Agyaman ak tatang, nanang, agyaman ak unay. Nagdakkel at tulong day tabalayan. Naimbaglakit dahin taman nakaawat kayaw ang nakaikamangan ti anak ko. Mako nakanagasat pa'y laeng uray imun una ti kinatangken ti ulo na. Gaputa na saya at kayo met abalayan. No nagbidot man dagiti anak tayo, tulungan tayo nga rod ida amang hilintag iti bidot da. Igiya tayo ida amang pasaya at iti biyag da. Tasaan mo't analpasan ti obligasyon tayo kadakwada, no nangasawa ken nakiasawa dan. Muna itamin. Isagot ko kada kayo ti baligik. Dua tatang ko, ken dua nanang ko. Agyaman kami, anak ko. Pagyamanan mi unay dayta, anak ko. Maragsakan kami unay. Takamaudyanan na, nakalpaskan iti panagadal mo, anak ko. Idaramid milaeng tirib-ribbengen me, anak ko. Takas naganak. Obligasyon mi ti mangkita iti pagsayaatan yung anak may. Ano, baybay anda kayaw? Da kayo matlaang tiyagsagrap. Kanayon alaglagi pem, nga amin amatunoy mo ket rugrugi pay laeng dayta. No, makatrabaho kan taon, manayunan taon ti obligasyon ken responsibilidad mo. Adanton responsibilidad mo iti trabaho ken responsibilidad mo iti pamilyam. Tatang? Gusto, ti kinunan ni abalayan, Ole. Maragsakan kami unay, na nakalpaskan iti panagadal mo. Taoray kasanot ayat mi at tumulong, nawan mo't arapap mo, awan mo't lang ti maramidan mi. Iso kang runaan na pagyamanan tayo ti Diyos barok. Ta si kakaradkad tayo amin yaging gaan nakaturpos ka. Ket di kagdanag. Bahit asibibiyag kami kininanang yaw, adda kami lata dito yung agpaay sa diriyo kini Jane. Tapno napigpigsa kayo at tumayab ng agpangato, amanggaw at kadagiti arapapyo. Jane, naawat akiti may sadak kala kumpanya. Kamaudyanan na. Nakasapol akong itinapinta sa panggadak. Kalpasan ti graduation ko. Ha? Agpayso? Adan trabaho? Uwin, magatang tanton ti amin na masapsapol ti anak ta. Tamang rugin tumot ti nga agadal. Maragsakan unay para kan ka, Oli. Nagdakkelan ti nagbaliwam. Nagbalin ka na responsable nga asawa kan ama. Gaputa nagbaliw ka mat, Jane. Sinuportaran na kita amin na planok. Kan kang runaan na. Saan data binaybayan dagiti naganak kadata? Nagkasat ta. Takas kadakwada tinagbalin adatakkel ta. Tano konsentidor da lang atay di kanayon ta nga agapa. Amangan no nabayagan anarakrak ti binangon ta a pamilya. Oli. Iso adakkel ti utang ta na imbag anakam kadakwada. Tauray addan bukod ta a pamilya. Saan da talata binaybayan? Saan da na umaan ang bagbaga ken nagtultuloy anaganak kadata?
Kamaudyanan na, nasukatanan, ti basit abalayaw ngayon patakdermi kan ni abalayan, hindi kakalkalay sa ayo pailaan kin ni Jane. Wan tatang, inka gumaka talaga tinagpatakder itinakdak kila balay. Takayat ko, tunggal weekend, umay kayo dito'y kada katugangak. Tapno agoomong tayo, kan agsasango tayo amangan. Nagsaya aton dayta na panunot mo, Ole Barok. Nagsaritaan mi dayta kan ni Jane, tatang. Kasta talaga ti set up tayo. Agpasugnudak, no dati saan nga umay kada kayo tunggal katapusan ti lawas. Saan ming atrasan dayta kininanang iyo Libren ti makan ko naman. Sigurado na imas pa itipakan mo kata kami. Sigurado dayta, balayan! Muna na nagawid ta balayan, ipakadami batan. Naiturugan ti apo ko may tisaklot mo, Jane. Wan nga rod tatang, nabannugan na kay ayam kada kayo. Oray sakto pa ikat nabanugak alin nagtulagto na kan nang tangtanggal kan kwa na. Nag-hyper ti anak yaw. Makapayat mate. Tatang, agyaman akunay kada kayo. Ne, apay ngay nga agluwa ka matan, Barok. Diyak lang amin mas baalan tinalaw sa kinaragsak ko, nanang. Maragsakan ak unay. Takas kada kayo tinagbali na katugangak. Nagasatak lang arudan itinaganak. Nagasatak pa itinagbali na katugangak. Iso ang maragsakan ak unay. Awanin ti sa pulik pa'y. Agyamanak ta inaw-awat dak tunggal agbindutak. Imbis kaungat kan kurain dak no agapa kami kan ni Jane. Saan? Tanda kayo akanayo na mangbagbaga kada kami. Tapno maornos ti susik mi. Agyamanak unay kada kayo nanang. Tatang. Kas iti kanayon nga ibagbagak anak ko. Saan agapo ta nakiasawa kan nangasawan ti maysa nga anak. Kat nalpas mo ti obligasyon may anaganak. Agtultuloy lata dayta. Saan amabalin amaputad? Nanang? Nanang. Tamamati kami launay. No anyaman ti makitkita yu itakada kami adadakkelyo. Sigurado nga aramidon yung tumot dayta iti anak yo. Awan ti resignation iti panagbalin anaganak anak ko. Nanang? Gusto ti kinunati inayo anak ko. Kasmut lang iti panagasawa dayta. Awan ti resignation ti panagasawa. Ta maputid lang dayta atali no maysa ti mapukawan iti lubong. Nagasawa kayo asan kayo nakasagana. Amoyo kade at ti panagasawa asan nakasagana kat saan nasayaat iti imatang ti Diyos. Tuladan tayo ti istorya ti Biblia. Inayat ni Jacob ni Raquel. Isua na ano sa nagururay iti ado atawan nga agingga na danon ti kanito mabalinnan nga asawain. Alamidin tayo kumadag iti banag akayat tayo mayan natop iti pagayatan ti Diyos. Ta sigurado asaan tayo amayaw-awan kan agbabawi iti udina. Tati panagasawa ket mangpataod iti may samanen abiyag at taraknen ken taripatwen. Iso rumbeng planwen anaimbag sakbay aserken. San ket aserken sakbay planwen. Tatang. Tatang? Amumi itinayo asan kayo pa nakasagana idi. Iso asan da kayo matabinaybayan. Saan kami nabambanog nagsanggiran nyo tunggal kasapulan nyo ti saranay ket maragsakan kami unay. Taamume kabalan nyo itan ti tumakder kadagiti bukod yu asaka.
Mabalin yung tumadang adakda kayo. Ta amumimat asim magapsap iti puso kan panunot yo. Tagiti impakpakita kan pamagbagami kada abalayan kada kayo. Ulit-ulit ti panagyaman ko kada kayo. Kanagyaman ak unay iti Diyos. Takas kada kayo ti impay na katugangak, tatang. Kitdawag ti panarabay na. Tapno agbalinak mo't apagulidanan ni asawa kan ama, akas kada kayo. San Lucas Kapitulo 10 katupat, iti bersikulo 20 katwalo, aging ga iti 30. No may sakada kayo tagpanggap amang bangon iti torre, saan ayang agtugaw nga umuna tapno panunutan na ti magastunan to, no adda makaanay a kwartana apang lepas na? No saan? Dinan tumaytuloy ti torre kalpasan ti panangikabil na iti pundasyon. Ang angawan to dagiti amin a makakita iti inrogina kat kunadan to. Inrogina a binangon ti torre ngem di namat maituloy. Pagsarmingan. Sound effects JR. Musika JD. Script kan iti direksyon ni Jovi Tupais, isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Agyaman kami itingkay panang tarabay na impag nga oras yu amin. Thank you so much kadrama. No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!